على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бугюн бизин ёлдашыбыз, бизин бийибиз, бизин асгьабалардан, оьзлеге Аллагь рази болсун, Анас бин Малик деген асгьаба. Бу асгьаба 10 йыл болагъан вакътисинден берли илинген Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламгъа. Гьар асгьаба, бир асгьаба бары да заты алып болмагъан, Пайхаммар тюгюл. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам камил дюр чю. Пайхаммардагъы бары да хасиятны алып бири де болмагъан. Бирлери намазгъа бакъгъан ягъында бек ошагъан. Бирлери къоччакъ болгъан азаватда тюгюлмю? Бирлери Къуран кёп охуй болгъан. Бирлерин малайиклер жувгъан деди тюгюлмю? Бирлерини Аллагьны аршы тербенген деди. Гьариси бир тюрлю якъдан Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа ошагъан. Бу Анас бин Малик радияллагьу ангьу, бу да Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа ошамай боламы? 10 йыл Пайхаммаргъа къуллукъ этип тургъан. 10 йыл болагъанда Пайхаммаргъа къошулгъан, 10 йыл къуллукъ этген. Бары да тарыкъ герегине табулуп. Дагъы 20 йыл болду тюгюлмю оьмюрю муну? 10 йыл болгъанда къошулду, бир дагъы 10 йыл къуллукъ этди. Къалгъан аръягъы не болду? Къалгъан аръягъына Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам дюньядан гетди. Бугъар 20 йыл болагъан заманда. Муну анасыны гьакъындан да хабарламай болмажакъбыз. Гьали бу оьзюн эсгерген заманда 10 йыл болагъан яш чы бу. Анасыны хабары да эсгерилежек, иншааллагь рагьман. Дагъы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам этген дуалары да бар бугъар. Башлап къошулгъан кююн хабарлайыкъ Пайхаммаргъа алайгьиссалату вассалам. Бу Мадина агьлю. Мадинадагъы яш. Пайхаммарны гёрмеген кюйде 10 йыл болагъанда анасы Мадинагъа гелген бусурманлардан таба Пайхаммаргъа инанып, 10 йыл болагъан уланына иман шагьадат салдыргъан. Шу биз айтагъан Анас бин Маликге. Бу гиччилей Пайхаммарны гёрмеге бек гьашыкъ эди деп айта. Къулакълары булан эшитип сюегенлер бола, гёрмесе де. Биз барыбыз да Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гёрмеген кюйде, иншааллагь, сюегенлерден боларбыз деп умут этебиз. Аллагьу Таала этсин, я Аллагь, барыбызны да. Кёп узакъ оьмюрде яшагъан бу. Пайхаммар Мадинагъа гелеген заманда, Анас бин Малик айта оьзю радияллагьу ангьу, бек гьашыкъ эдим деп айта гёрмеге. Геле деп хабар гелгенде, Мадина агьлулары булан чыгъа эдик деп айта. Къатынлар, къызлар, уллулар бары да чыгъып, гьа, бугюн етишме тарыкъ деп, етишмей къайтарып, гюн къызыву болуп, къайта эдик дей. Шонда шу да болгъан Анас бин Малик. Пайхаммарны гёрме сююп, алайгьиссалату вассалам. Кёп узакъ гетмеди, баягъы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны Абубакар ёлдашы да, радияллагьу ангьум, гелди Мадинагъа. Дагъы Мадинагъа гелген заманда гьар адам Пайхаммаргъа алайгьиссалату вассалам бир савгъат этме сюе болгъан. Гьали гьадисде де бар чы, «Тагьаду, тагьаббу», савгъат этигиз, сюерсиз деген. Шолай Пайхаммаргъа ювукъ болма сююп, гьар ким оьзю болагъан затын савгъат эте болгъан. Анас бин Маликни анасы Румайда деген къатынгиши, Умму Сулайм деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа бермеге, муну савгъат этип бермеге бир заты да болмагъан. Гелип Пайхаммаргъа айтгъан: «Я Расулаллагь, — деген, — бар да Мадинадагъы адамлар, — деген, — къатынлар, эргишилер сагъа бир зат сама савгъат этди, — деген. — Мени сагъа савгъат этме затым ёкъ. Шу уланымны сагъа къуллукъчу этип берме сюемен, — деген. — Къабул этсенг», — деген. Тилеген Пайхаммардан алайгьиссалату вассалам. Ким не савгъат берсе де, адам оьзюню уланын савгъат этип бермекден артыкъ зат болурму? Жанындан аявлу затны Пайхаммаргъа савгъат этди. Къул тюгюл бу. Яхшы тарыкъ-герегине кёмекчи. Раб деп о маънада тюгюл. Сагъа гьар заман янынгда шу табулажакъ. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам муну къабул этди. Къабул этген заманда муну анасы нечик гьакъыллы къатын болгъан, къарагъыз. Гьали гёрме де гёресиз, устазлагъа, алимлеге барып дуа этсенг деп, яшына дуа этдире тюгюлмю? Бу да Пайхаммарны дуасы тюшюп турамы? Пайхаммаргъа айта: «Я Расулаллагь, – дей, – шу уланыма дуа эт», – дей. Дуа булан тюгюлмю бары зат башланагъаны? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дуа этген: «Есим Аллагь, – деген, – сен бу Анасгъа, – деген, – къара, 10 йыл болагъан яш, – муну малын артдыр, – деген. – Мал бер бугъар кёп, – деген. – Бугъар экинчиси яшлар да бер, – деген. – Уьчюнчюсю, бугъар баракат да сал, – деген. Гьали яшлар да, мал да баракат салмаса, олар балагь бола тюгюлмю? Башынга балагь бола. Баракат да сал, – деген. Дагъы да айтгъан: «Муну оьмюрюн узакъ эт», – деген. Уьчюнчюсю, къара, нечик бар затны къуршагъан. Дагъы да айтгъан: «Муну гюнагьларындан да геч», – деген. 10 йыл болагъан яш. Гюнагьларындан гечилген сонг, о гьали 10 йыл болагъанда гюнагьгъа гирмей чи яш. Гьей, гюнагьгъа гирсе де, хаталагъа тюшсе де, Аллагьым, геч, дей. Пайхаммарны дуасы бош къаламы? Биринчи ягъын алайыкъ. Адамны малы кёп болса, садагъа этип бола тюгюлмю? Межитлер ишлеп бола, гьар кимге кёмек этип бола. О ягъын алсанг. Адамны яшлары кёп болса, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Сиз болгъан чакъы кёп болугъуз», – деген. Ай, яшланы кёп болма къоюгъуз деген. «Мен сизин булан башгъа умматланы алдында къуванажакъман», – деген. «Муна мени умматым», – деп айтып деген. Яхшы, о яшлар кёп болуп, бириси межитде дуа эте тюгюлмю? Бириси, къызлары болсун, сюйсе уьюнде намаз къыла, Къуран охуй. Бир-бир яшлары Маккада гьажи къыла. Оьзю дюньядан гетген, наслу артып тура. Анас бин Малик айта, радияллагьу ангьу, шу Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан затлар бары да болду деп айта. Малым кёп болду, дей. Малымны къайда салагъанны билмей эдим, дей, кимге берегенни. Шончакъы да уьлеше туруп, гьали кимге берейим экен деп, шолай кёп болду, дей. Гьатта муну баву болгъан Мадинада, уллу болгъан заманда, йылда эки керен бере, доход бере болгъан. Сонг яшлары, баягъы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дюньядан гетген заманда, бу Мадинадан Ирак шагьаргъа гёчген, Куфагъа. Шонда гёчген заманда, гёчеген вакъти, шо вакъти, дей, 100 яшны гёмдюм деп айта. Оьзюню уланларындан 100-ню гёмдюм деп айта. Яхшы, 100-ню бастыргъан буса, булай гёмген буса, нечакъы савлары бар дагъы да. Шончакъы да кёп артгъан болгъан. Бир-бир риваятларда 40-ны гёмдюм дей, бирлеринде 100-ню гёмдюм дей. 100-ден кёп, кем болмай яшлары да бар эди деп айта. Оьмюрю узакъ болсун деди чи. Оьмюрю де 102, 104, шунча заман оьмюрде яшады дей. Гьали къарагъыз. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны яшавун лап 10 йыл бирче турса Пайхаммар булан, нечик ёлдашлыкъ этген бола? Гьали къайсыбыз да бир гюн буса да еттинчи къатгъа чыгъар эдик сююнюп, Пайхаммарны гёрдюк деп. Бир мюгьлет буса да бола, бир сагьат буса да, секунд буса да, гьатта тюшюбюзде гёрсек де. Тюгюлмю? 10 йыл о уллу, уллу насип огъар, уллу талайлыкъ, оьзюню Пайхаммар къуллукъчу этип къабул этмеклиги де. Мен яшавумда, деп айта, артда бу уллу болгъанда айта, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дюньядан гетген заманда да. Кёп аз болду деп айта, яда бир гюн, бир гече мен мени досумну гёрмей къалгъан гюнюм болмай деп айта. Пайхаммар дюньядан гетгенде де Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гёре болгъан. Сонг айтма да айтып, шуну йылай болгъан деп айта. Намазгъа бакъгъан якъда шу Пайхаммар алайгьиссалату вассалам нечик узакъ намаз къыла буса, шу да шулай кёп узакъ намаз къыла болгъан деп айта. Гьатта шу аякълары ярыла деп айта чы назмуларда. Шо кюйде бола эди деп айта Анас бин Маликни кюю. Уьчюнчюсюн де гёрдю. Оьмюрю де узакъ болду, малы да болду, яшлары да болду. Гюнагьларындан гечилегенни ону ким биле? Бир Аллагьдан къайры бирев де билмей. Амма Пайхаммарны дуасы къабул болагъанны барыбыз да билебиз. Иншааллагь, къабул да болур, иншааллагь, баракаты бизге де етишер, иншааллагь рагьман. Савлай къарасанг, бу дуада бары да затны къуршап къойду бу анасына. Дюньяны яхшылыкълары да ва ахыратны яхшылыкълары да. Бир-бир адамлагъа дуа эт десенг, билмеймен нечик дуа этеген дей. Муна гьана лап къысгъа дуа. Аллагьым, оьмюрюмню узакъ эт, малыма баракат сал, яшларыма да, яшлар да бер, тюгюлмю, гюнагьларымдан да геч. Къыйын зат бармы? Оьмюрю узакъ болмакъгъа Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: инсанланы инг де яхшысы оьмюрю узакъ болуп, оьмюрю узакъ болуп. Неге, гьар къылгъан намазынг, гьар гелген Рамазан ай, гьар байрам намазларынг, къардашлыкъны юрютмеклигинг тюгюлмю? Бир адамгъа яхшылыкъгъа тюзлемеклигинг бары да яхшылыкъ чы. Инсанланы инг де яхшысы оьмюрю узакъ болгъан чагъы, амаллары яхшы болагъанлар деген. Олагъа яхшы. Амма инсанланы инг де яманы, сен йылларынг 30 йыл болду, 40 йыл болду, сен намазларынг ярты болду, иманынг осал болду. Къарайсан, жагьил вакъти кёп къолай эдинг. Баргъан чагъы бузукъ барасан. Шу инсанланы яман ягъы. Сен къоркъма тарыкъсан, ахырынг яман битме барамайсан деп. Аллагь сакъласын, я Аллагь. Айта тура, инсанланы лап яманы, оьмюрю узакъ болгъан чагъы яман бола. Сен оьзюнг билесен чи, тюнегюн, гетген йылынг, бу йылынг. Урушдуруп къарап. Кёп асгьабалар, гьатта табиинлер кёп масъалаланы Анасгъа сорай эди деп айта. Неге? Пайхаммарны янында кёп тургъан саялы. Кёп масъалалар къыйын болгъан заманда: «Гьа, Анас, сен не ойлашасан, не айтасан?» — деп. Гьали гелейик. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Лап да бек Анас, шу радияллагьу ангьу, биз айтгъанлай, сююнеген заты яшавунда. Шу Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Мадинагъа гелген гюн бар чы, асгьабалар назмулар айтып туруп, шо гюнюн 100 йыл битгенде де, 10 йыл болагъанда болду чу бу зат, Пайхаммарны къаршылагъы. 100 йыл битгенде де кёп эсгереген заты шо гюн эди деп айта. Шо гюн сююнмеклигин такрар этип айтып тура эди. Шунчагъа да бек сююнген, 10 йыл болагъан яш. Гьали къарагъыз бизге, бизин оьмюрге. Нечик негетлер болгъан бу жагьил яшларда. Дагъы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа анасы алып гелип берген заманда муну, муна шу яшым мени деп, башына сыйпап, бурма тюклери де болгъан деп айта, алдына, мангалайына саллангъан. Оланы да ишип, оьзюню агьлюсю йимик, семьядагъы бир яш йимик турду деп айта. Кёп маъналар бар мунда, биз, иншааллагь, бираз алгъасамасакъ, яшавубузгъа, дюньябызгъа, динибизге де пайдалы хабарлар гележек, иншааллагь. Гьали Пайхаммар Маккада, гьали общий историяны англап да къаласыз. Гьали асгьабаны хабарын эсгере туруп, гьали бу 10 йыл къуллукъ этди дей чи. 20 йыл болгъанда Пайхаммар дюньядан гетди. Алайса, Пайхаммар Мадинагъа гелген заманда нече йыл бола эди? 53 йыллар бола эди. Дагъы 10 йылдан гетди буса, 63 йылында гетди чи Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Маккада 13 йыл динге чакъырды, 10 йыл Мадинада. Гьали къарагъыз, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бу бизге хабарлажакъ нечик хасияты бар эди. Озокъда, Аллагьу Таала макътагъан сонг Къуран аятда, онда да бар кёп зат англамаза, дагъы адам макътамай къойса да, Аллагь макътагъан ону, тюгюлмю? «إنك لعلى خلق عظيم». Гьей Пайхаммар, сен асил къылыкъны уьстюндесен. Ай, шунчагъа да бар асил къылыкъ деп айтагъан зат, игит якъдан, чомарт якъдан, къоччакъ якъдан, бары да Пайхаммарыбызда бар, алайгьиссалату вассалам. Болса да, бу дагъы да хабарлай. Гьатта сорагъан заманда агьлусуна пайхаммарны къылыкълары нечик эди деген заманда, бирев бола чы, уьйде нечик эди, биревлер бола, уьйде арслан къаплан, къырда буса мишик йимик айланагъан. Сорагъан заманда: «Я, сен Къуран охумаймысан?» — деген. «Охуйман», — деген. «Шо Къуранда айтагъан затлар бары да пайхаммарда бар эди», — деген. «Юрюйген Къуран эди», — деген. Болмай боламы? Аллагьны лап сыйлы пайхаммары саллаллагьу алайгьи ва саллам болгъан сонг. Гьали Анасгъа къояйыкъ, оьзю хабарласын, оьзю айтагъан затгъа тынглайыкъ. «Валлагьи, — дей, — Аллагь гьакъ учун, — дей, — ма масасту дибажан ва ла гьариратан». Мен, деп айта, дарай нечик йымышакъ зат бола къолгъа, шёлк. Бир де шолай затгъа тиймедим, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къолундан йымышакъ, деп айта. Шончакъы да къолу бир тутсанг, шончакъы да арив эди, деп айта. Тутуп турма сюеген кюйде, йиберме сюймейген кюйде. А Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам биревню къолуна алса, о адам йибермей туруп, йибермей эди. Шо адамны шо къолдан алагъан гьалны, шо алагъан леззетни алмагъа къоя. Тёбенлигинден о бир якъдан оьзюню къолун тартмай бир де. Бир адам гелип сёйлеме гелсе, шо адам оьзю бурулуп гетмей туруп, бир де бурулмай эди, деп айта. Бизге бары да дарс бу. Пайхаммаргъа ошамакъ суннатына. Гьатта къул, къараваш гелип пайхаммарны къолундан тутуп дегенде, булай къолундан тутмагъан, гьарам бола. Тутмагъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир де ят къатынгишини къолун. Шулай къолундан тутуп, бир къуллугъум бар десе, Мадинаны ари янына елчик этемсе де юрюп бара эди, деп айта. Шогъар мени къой, къайда барасан деп айтмай эди. Шончакъы да оьзюню шулай тутмакълыгъы болгъан алайгьиссалату вассалам. Гьали гьатта Абубакар, Умар, Али асгьабадан эсе, шолардан да бу кёп хабарлагъан пайхаммарны уьйдеги яшавун. Гьар бир, не давда, не бир ерде де пайхаммардан алайгьиссалату вассаламдан айрылмагъан бу яш. Шо 10 йыл ичинде. Инсанланы лап да асил къылыкълысы эди, деп айта. Эркин тёшю булан, бек языкъсынмакълыгъы булан, деп айта. Гьали хабарлай, мени бир керен бир къуллукъгъа йиберди, дей, пайхаммар. Биз не этер эдик къуллукъгъа йиберсек, пайхаммар этген затгъа къарап бар. Баягъы мен чыкъгъан заманда бир ойнайгъан яшланы гёрдюм, дей. 10 йыл бола чы бугъар, уллу тюгюл онча. Баягъы олагъа къошулуп, ойнай туруп, пайхаммар айтгъан затгъа, буйрукъгъа бармай къалдым, дей. Бир вакъти эс этдим де, гелип шу елкемден тутду, дей, артымдан бирев, дей, шулай этип. Опуракъларымдан тутду, дей. Бурулуп къарадым, пайхаммар алайгьиссалату вассалам, дей. Иржайма да иржайгъан кюйде айтды, дей, бугъар: «Я Унайс», муну аты Анас, Унайс деп, булай атын гиччи этип айта, яшгъа гёре сёйлегенде. «Азагьабта гьайсу амартука, сен бардынгмы мен сагъа буюргъан ерге багъып?» — деген, ишге. «Эй, копа ёкъ эли, сагъа яшлар булан ойна деп айтгъан эдимми?» Биле чи бармагъанын бу. Билсе де, пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьар заман шулай бир затны айта буса, бир сорав къайдада айта болгъан. Шу гёре буса да, оьзюнден жавапны алмакъ учун сорав къайдада. «Сен бардынгмы мен айтгъан ерге?» — дей бу. «Фартабакту», — дей. А бу бираз гьайран болуп, «Агьа», — деп айтдым, дей. «Агьа», — деп айтдым. «Наам, бардым» деген зат чы бу. Тек пайхаммаргъа ялгъан айтамы? «Мен гьаллангъы бараман, я Расулаллагь», — деп артын къошуп къойгъан шулай этип. «Агьа, гьаллангъы мен бараман, я Расулаллагь», — деп айтды. Гьатта пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьали жумада хутба этип турагъан заманда бир адам гелип, олтуруп къалгъан. Пайхаммар гёрген ону олтургъанын. Огъар айтгъан: «Я гьаза, гьей адам, — деген, — сен эки ракаат намаз къылдынгмы?» — деген, межитге гирген заманда. Биле чи къылмагъанын, билсе де, огъар сорай: «Къылмадым», — деген. «Алайса туруп эки ракаат къылып, сонг олтур», — деген. Гьатта шо хутба эте тура буса да, шо аралыкъда тюз тюгюл затны гёрсе, шону айта болгъан, шулай эт деп. Гёресен, башлап сорагъан шонда да. Неге къылмайды? Да, биревге гьар заман, биревге ачувланып белсенгинчеге, башлап сорав къайдада айтып, сонг къара. «Валлагьи, — дей, ант эте дагъы да, — лакъад хадамтугьу 10 синин. 10 йыл мен пайхаммаргъа къуллукъ этдим, — дей, — гьали 20 йыл болгъунча. Фама къала ли шайин санаътугьу лима санаътугьу. Бир затны мен этип къойсам, Неге сен шону этдинг деп айтмай эди. Неге этдинг? Гьали болду, болду. Къаддараллагьу ма шаа. Аллагь буюргъан зат. Неге сен шону гьали бетлеген зат адамны юрегине яман тие чи. Ва ла ли шайин тарактугьу, бир де мен къойгъан затгъа, лима тарактагьу, неге сен къойдунг шону деп айтмай эди. Ара къайда баргъан хасиятдыр бу. Гьатта деп айта, ва ма къала ли уффин къат. Бир заманда да уф деп де айтмагъан магъа деп айта. Гьали бизге айта чы Къуранда Аллагьу Таала, ата-анагъызгъа уф деген сёзню айтмагъыз деген. О сёзню Пайхаммар оьзюню яшгъа да айтмагъан. Шо яман тиймесин юрегине деп. Уф, сенден якъдым, мойдум сенден деп. Биз нечик болабыз яшлагъа? Къарайыкъ оьзюбюзню гьалыбызгъа. Шолай Пайхаммарны сюе болгъан яшлар оьзлени атасындан да, анасындан да кёп. Муна шулай хасиятлар саялы. Бирдагъы кёп эсгере болабыз жумаларда да. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир де гёрюнмеген деп айта, оьзюню янында адамлар олтургъан заманда аякъларын узатып деген. Гьали къартлар югюнюп олтура буса, жагьиллер ята къала-къала алдында. Гьатта жумада да. Пайхаммар оьзюню олтургъанланы арасында аякъларын узатмагъан шолагъа багъып. Гьатта гёресен, Пайхаммар буса да. Бир-бир адамлагъа айтсанг, ма, мен ихтиярым бар чы, гюнагь болмай чы, гьарам болмай чы дей. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан, менден тюгюл деген, уллугъа абур этмеген, гиччиге сый этмеген деген. Я сен жумагъа гелген адам, межитге гелген адам, не только уллу, сен Аллагьны уьюне де абур этмейсен гьали о ерде, салай жамаатгъа да абур этмейсен, о сыйлы мажлисге де этмейсен, о жумагъа да этмейсен. Къайда да Пайхаммарны суннатын юрютмек деген зат къайда да? Бары да умматлар оьзлери эдепсиз болуп тюшмеклиги эдепни къоймакъ булан деген. Аллагь сакъласын, я Аллагь. Гьатта имамлар оьзлерин эсгереген заманда охуйгъанын, 18 йыл эдепни уьйрендим, 2 йыл артда илму охудум деген. Шончакъы да эдеп тарыкъ зат саялы. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Анасгъа айта болгъан. Гьали биз яшгъа башгъача айтасан чы, атын гиччи этип бир. Бугъар айта болгъан, я Унайс деп айта болгъан. Бир-бирде айта болгъан, я бунайя, гьей мени уланым деп айта болгъан. Ибни десе бираз уллу адам, уллу яшгъа айта, уланым деп. Бунайя деп гиччи къайдасы. Анас айта, радияллагьу ангьу, лап да кёп сюеген затым, Пайхаммар, гьей мени уланым десе, шондан бек сююнер эдим деп айта. Шо арив тиеди юрегине. Бирев бир затны тилесе деп айта, бермей къоймай эди. Гьатта капир гелип тилесе, капир бере эди деп айта. Бир керен мен гёрген зат дей, эсгере, бир капир адам гелип Пайхаммардан, баягъы бираз давлардан тюшген мал, тюе кёп вакътиси болгъан. Магъа тилеме, маллар, бир зат тилеген дей. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан, шу тавну арасында бир сирив мал болгъан. Шуну гёремисен? Шу сеники деп къойгъан. Алып малланы да гьайдап гетген о. Къавумуна, халкъыны арасында барып, я, мен алай адамны янындан геле тураман. Бир затны харжлай буса, бир де артын ойлашмай дей бу. Ярлы боламан деп къоркъмайгъан адамны янындан гелемен деп. Шулай адамдан яхшы адам, асил адам болмай, дагъы ким бола деп, саллай халкъы бусурман болгъан эди шону. Абдуллагь бин Салам деп бар, жугьутлардан бусурман болгъан, алими жугьутланы. О да айта, Пайхаммар шо Мадинагъа гелеген заманда мен де бар эдим шонда деп айта. Пайхаммарны бетин гёрген заманда, шо нурлу юзюн, айтдым дей, шу адамны бети ялгъан айтагъан бет тюгюл деп, шонда бусурман болуп. Дагъы да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам игит якъдан, мунда Анас хабарлай, бек игитлиги, къоччакълыгъы бар эди деп айта. Мадинада бир гече бир чапгъын этеген йимик бир тавуш гелип, къавгъа гётерилген заманда Мадинаны бир ягъында, адамлар ер-еринден туруп битгенче, Пайхаммар онда атгъа да минип барып, не зат бар экенин билип, къайтарып гелип, парахат болугъуз, парахат болугъуз деп айтгъан. Парахатдан тез туруп баргъан болгъан. Шону да хабарлай Анас радияллагьу ангьу. Дагъы да Анасгъа айта болгъан, муна бек бизге тарыкъ зат гьали, айрокъда Рамазан айда. Гьей мени уланым, дей болгъан, ин къадарта ан тусбигьа ва тумсия. Эгер сен боламысан ахшам этмеге де, эртен этмеге де, ва лайса фи къалбика гъишшун ли агьад, биревге де юрегингде ачув тутмай, فافعل, сен эт дей болгъан. Гёремисен, нечик васият эте жап-жагьил яшгъа. Шу алда эсгерип турабыз гьали. Бир асгьаба болгъан, Пайхаммар уьч керен шу женнет агьлу, женнет агьлу, женнет агьлу деген. Тергеп къараса, башгъа артыкъ кёп къылагъан намазы да ёкъ, обычный асгьабалар йимик. Сорагъан заманда, не амал этесен деген заманда, Пайхаммар сени гьакъынгдан шулай деп айта дегенде, мен гече ятагъанда бар халкъдан гечип ятаман деген. Ким магъа зулму этген буса да, ким юрегим бузгъан буса да, гечдим деген. Гьали къара, булай алгъан заманда шу зат бизге бек тарыкъ. Гечмей не бола? Гьали, масала, бирев алды малынгны. Яхшы, бермей сагъа, не бола гечмесенг? Аллагьу Таала дей, гече гечегенлени де сюе дей. Сен гечип юрюсенг дей, шу амал айтагъан зат. Аллагь буюргъан, о сагъа о адамдан чырмалма буюрду. Алып болмайсан. Но огъар ачув тутуп, эришип турмай, ола, мен бу гече бар халкъдан гечдим дей. Сагъа о англатмай, гьали малы сагъа борчлу чу сагъа. Гьали гел берсе де, гьа, мен гечгенмен, тарыкъ тюгюл деп айт деген зат тюгюл о. Эй, шо адам бермей къойса да, сен шогъар ачув тутмайсан. Болду, болду, не этме тарыкъ шу дей. Аллагьны къадары. Гёремисен, муна шу бизге бек тарыкъ. Рагьат зат чы тюгюлмю? Азына ойлашып, гече ятгъан заманда, Аллагьым, муна шу къуллукъ йимик алма тарыкъ биз. Къуллукъланы лап да бек, устаздан алагъан къуллукъларынгны лап да бек тарыгъы. Бары да устазлар айта, тилинг булан этеген зикрудан эсе, юрекни тазаламакълыгъынг бары да не затгъадыр? Шу юрекни тазаламакъ учун чу. Центр о. Шо юрегингде шонда шо болма тарыкъ. Гечдим. Къайдагъы бир адам саялы Аллагьу Таала, сен де гечмединг шондан, мен де сенден гечмеймен деп къойса, нечик болажакъ бу гюн артда, къыямат гюн? Тюгюлмю? Рисковать этесен оьз-оьзюнгню. Къыямат гюн айтып болажакъсан дей: «Аллагьым, шулай затны эшитген эдим, бар халкъдан гечип юрюй эдим, Аллагьым, менден сенден гечгенин сюемен», — десенг, иншааллагь, Аллагь да сенден гечер дей. Абубакар асгьабагъа Аллагьу Таала айтгъан: «ألا تحبون أن يغفر الله لكم؟» Сиз сюймеймисиз Аллагь сизден гечгенни деген. Абубакар асгьабаны бир адамы болгъан, къол узатып, гьар заман кёмек этип тура болгъан Абубакар асгьаба огъар. Англаймысыз, бир башгъа адамгъа. Дагъы о адам Абубакар асгьабаны къызына саякъ айлангъан деп хабар чыгъаргъанланы о бириси эди. Нечик яман тиеген затдыр. Абубакар ачуву чыгъып, дагъы мен шогъар садагъа бермесмен деп сёйлеген болгъан. Аллагьу Таала айтгъан: «Этеген затынгны Аллагь учун эт. Сен сюймеймисен Аллагь сенден гечгенни, сен де геч», — деген. «Валлагь, сюемен, Аллагьым, сен гечгенни сюемен», — деп къайтарып шо адамгъа береген садагъасын узатгъан. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك